Syarak kito ni suruh kito ni banyok ingak akhirat. Dan kito banyok ingak akhirat, yo tok ghalib, yo tok lupo lah. Deh, masalahnyo ibadat-ibadat bekale untuk akhirat kito. Hok dok jadinyo hok telupo akhirat ni, sebab tu dio tok mengaji agamo, tok reti agamo, dio telupo bendo ni. Dio tok ingak raso bendo ni. Dio napok dunio ni. Hadak dunio semato-mato. Na'udzubillahi min zalik.